Los vecinos de Rales, en Llanes, reclaman el acondicionamiento del río Bedón para prevenir inundaciones. Según el ayuntamiento, la Confederación Hidrográfica ya ha dragado el río, pero todo el material sobrante se encuentra estos días acumulado en sus márgenes. Los vecinos de Rales piden a las autoridades públicas celeridad para limpiar los márgenes del río Bedón a su paso por la localidad llanisca ante la posibilidad de sufrir un desbordamiento durante la época de lluvias. Los afectados reclaman que se retire toda esta piedra, se desbroce y se limpien los desagües del alcantarillado del pueblo. Por lo menos las dos laderas del río que pasa aquí, justo lo de Rales, debe de ser podado y esto vamos arreglado. Y los desagües del río ahí están, que están todos tupidos. El día que haya una inundación en el pueblo no saldrá el agua, que es lo más lógico, que no salga el agua y entonces el pueblo se irá inundando hasta que entre el agua en las casas. Precisamente la Confederación Hidrográfica del Cantábrico ha dragado estos días el cauce del Bedón a la altura de Rales para prevenir posibles inundaciones en esta zona, según fuentes municipales, acopiando cientos de toneladas de piedras y tierra a uno y otro lado del río. Y en breves días ese traslado de material se hará. No sé el alcance de todas esas obras, si, como desean los vecinos, se va a proceder el tema de desbroce de orillas y todo eso. Me temo que en este trabajo no viene, pero no lo sabemos. Los vecinos de Rales sufrieron una de las peores inundaciones de su reciente historia a finales de agosto de 1983.